dak Dillai havar along vanglo. Dillai havar along nelitum kevang ke lake Dillai havar amei, KKCA, Karbi Kurusar Chingrum Amei, laso havar amei kesengji aphansi vanglo. Pini laso havar amei keseng nelitum chun pamekalo. Lapen dak Dillai havar atum aphan jasemet pet chorolo. Alanglitum laso amei pachunji aphan alanglitum un-an bor-ilo. Lapen nangsik nangsang dang pilo. Pini chun pamekalo, lasi choro parlo. Nelitum KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei, Karbi Anglong along nelitum keklem pon nangkok, kepangtang pon nangkok. Nelitum jasemet pet isi alam do. Karbi akhei, Karbi akhei, khei kangtim pusi bangphutin ta chipu. Seme laso khei kangtim along isi nim abang kenangsot nei. Dhorom, itum Karbi anim, labang kenangsot nei pu abang ilitum Karbi akhei atum paphi pon oson thek pon long. Lasi laso anim komatlo Karbi akhei along pen kirung ponpo, keklem ponpo, halabang avedetlo. Laso ajoine nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pu si seng pon nangkoklo. Lasi laso Kurusar Chingrum Amei keseng pen laso anim abang kute Karbi Anglong, nihang nijang Karbi kedo adim an, all Assam sitame laso Karbi akhei kedo adim an laso anim abang, laso Karbi Kurusar Chingrum Amei pu nelitum seng damji pusi nelitum chepathik ponlo. Pini pen cheng ponlo, lapen keseng tang ta longni longthom bak dolo, lasi seng bomlo. Lahenlo, lapen Karbi akhei along jasemet pet neli pu kangtung abang ke lalo. Je non ke, kedobom itum Karbi akhei along anim kaprek pen bang ha Bethlehem Jerusalem pen chenglok, kute dak belek belek Karbi Anglong keklang anim sitame bang nim ajoine pensi ko-an ne keklem-ilo. Sitame itum Karbi akhei abang ke emethang anim dovek, emethang adhorom dovek. Halaso adhorom abang lo pudamlo pulo tangte Karbi ke khei kangtim. Khei kangtim along ke Karbi ke, Karbi aso tangte, Karbak aso tangte, Bongchin aso, Bongkrok aso pinak, Karbi aso tangte, Karbak aso tangte, Lochin aso, Lore aso pinak pu. Konatlo Karbi nang Lochin nang Lore ke? Konatlo nang Karbi nang Bongchin nang Bongkrok ke? Nang Hemphu pu nang klangvek do, Karbi akhei pen klangvek arnam Hemphu. Hemphu Mukrang Rasinja Karbi arnam atum ketheneilo. Laso along pen Hemphu ke non sitame Bongchin Bongkrok a-otdong pen jongsi Hemphu amen taramlo pulote pini arni sitame Hemphu akereng mane nangcheklangji pu ansi pu. Halahai alam do. Lasi la kadokave alam nelitum chinidam munthidam pensi pini laso KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei pangtanglo nangpuklemlo. Lasi laso kepangtangji aphan ke kute Karbi arat atum aphan ta nelitum choningri. Karbi lone tainu kepangtangji aphan ke kute Karbi arat atum aphan ta nelitum choningri. Karbi lone tainu ta Karbi lo pu chipudun an ke nelitum along nangcherapdun thu pusi nelitum choningriji. Lapen jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council, MP, MLA pen chenglok, CM, EM, lapen MAC, kadokave kethe keding atum tame, sorkari, sorkaman, Karbi Recho, Habe, Pinpo, do atum an sitame nelitum choningriji, Karbi Kurusar Chingrum Amei pen. Je nanglitum nangchepadukdun tha, nangcherapdun tha. Karbi akhei emethang anim dokokpi bang anim along kekroidun abang ke ington nangpo. Pini pen abang ke ilitum Karbi akhei methang anim chirung pon lonang. Dhorom alam kechethan ponji abang ke jasemet pet Karbi anim along abang ke non abang ke kurusar atum si do nangpo. Lasi kurusar atum henlo nim kechari ponji atumlo. Lapen kurusar atum do-an aphan nelitum training piji. Lapen kurusar atum abang ke pindeng sumpot pen chenglok, chinglu chingthi pen chenglok, kedo a-ot adur pen chenglok, se amen pen chenglok, klardak, chordak, vardak pen Karbi akhei aphan than nangji pusi nelitum Kurusar